Ini Abang Dangka. Om Swastiastu, pakulun majeng titiang ring Ida Batara Batari makasami sané sungsung subaktin titiang nawegang nunas lugra. Titiang puniki Sutri Duir Selir, petapakan saking Sarigeni Sinabung, titiang wantah prasida ngiringang minakadi peti sentanan dué mapinunas, jagi nunas nyelang sang lina layon mantuk sané kadi wénten ring pakuron. Asapunapi indik pamarginipun ring napi magenah rahina mangkin. Titiang nunas, titiang nyelang nawegang. Mangda rauh mangkin, mangda polih matemu raos, matemu ganjung, masadu ajeng nawegang sugra pakulun. Angadeg teseri Sang Hyang Atma matemakan urip, maletaka doring akasa mangda miteling pertiwi nawegang sugra pakulun. Sangat amat raris raos. Wongkab lawangané agung. Wastra petake akarangsa. Kuangen anggen babekalan. Singgih nawegang sugra pakulun majeng titiang ring sang pacang sida rauh. Digelis ngranjing masurupan munggah saking angga salira lan siwa dwara. Mangda sida matemu raos, matemu ganjung, masadu ajeng nawegang sugra pakulun. Sedan ancangan, sedan agung, marga alit, marga tiga nawegang. Lang, lang, bisa. Lang, lang. Aduh, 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 tulungin, aduh, hidupang. Ya, aduh, Bi, Bi, aduh, Bi. Bi, sing ada nulungin. Bi, sakit gati to. Jauh gati ya, apa nih, sakit di? Sakit, sakit ni hati ni. Ya, mau gati, waktu. Bi, sing ada nulungin. Ya. Nah, itu yang binatang aja, Om. Apa? Nah, binatang, box ini bisa. Ini mati bagus. Sing tawang kenapa, kenapa, sing tawang. Tahu-tahu mulih kéné. Sama kéngkén sih. Adi bisa kéné. Patut ngaba pegaé mulih, ngaba mati mulih. Bener kéngkén ya. Kéngkén adi bisa kéné. Pelian itu. Ningali gaé kéné, Tepuk. Nasibé jelék gati. Dia kena barang itu. Barang halus gati kena. Itu, belau gati. Sing nawang apa? Kuasa beronoan. Dong sing pada alam ngéné, ya. sakit hati. Apa? Nasib cangé jelék, Pak. Itu koné karma cangé mayah. Kalau dadi baan pang icang dén kéné. Pang icang dén ngemban kéné, kuda cangé kéngkénang jani, Pak. Duh kala Ida. Duh kala Ida. Janji sing ngalahin. Apa tulungin? Ini kan tulungin pasti ngalahin icang. Nah, nah. Sing ngalahin sakit hati, Cang. Sing maan durung, Cang. Langsung berdua. Abang jadi sekali. Koné karuan lakar bahagia ngalahin masih kuat. Nah. Yén jumah bapa mémé sinah sing guguna. Cang jani. Cang jani nak nu demen gedé, cang. Nu dot idup, cang. Kéngkénang pang las kén kurna, sayang. Sing dadi nak lén lakar nguasang kurnan cangé. Ané perené mani kuasané karajak mulih apa lén-lén kena. Janji dah. Kanggoang ya lacur déh. Sapa kurnan kanggoang lacurin saja kesetiané cara hidup. Cara uga sakité ngerti. Pesan sakité ngerti. Boya ngerti. Bé. Bé. Ocol kanti mémé gedé. Ocol, Bé. Cang makala sing ngidang nanang penyakité, Bé. Kija apa cang mati lakaran, Bé. Sakit hati. Sing, Bé. Oh. Duh ngomong yang penting mani puan. Kéngkén bana ngerungang pang kété ya terimana mani puan. Apa ya pulana pang kété petika, Pak. Cang sing dendam demi keluarga. Yang penting cang maan tongos, Pak. Apa kang ngelawan, Pak? Oh, iya. Kita hidup jadi gedé. Kita hidup jadi tahu. Gedé jani, Be. Angin. Untungin. Mémé bapané di rumah. Kurenan kéngkén patutné. Gedé pang pitungan ulu ditu. Cang pitungan lek dituan. Pang pada selamat. Nah, pada selamat, acepang. Acepang dia berjalan kedendaman, ada Widi. Ada atas dari atas, ada. Dong itu aja. Lamun gedé sing patut bangga barang ané kéné sampai mati. Apang lebihan kéné ya, pang nak lénan ya berbuat jahat. Jadi kita lakar teguh nasib. Kéné apa makejang. Di mulih sing apa-apa. Ngaba duka mulih gedé ngaba duka. Unang juang. Juang. Gedé-gedé gati deh. Nah, janji. Gedé nak ada batas. Pidan gedé amun makelugra di kedituan. Tambah gedé luung, suud kesakitan. Dan ada lakar wak-wakan gedé mara gugu nah ngerti. Jadi yasen malu gedé. Ya ibu gedé pragat ngalih gaé pang payu nah. Ngerti nah. Patut mesek, patut maem gedé sing ngelarang. Gedé sing ngelarang. Yang penting niatin duh, kurna jak gedé. Belajar bawa. Belajar bawa. Bapak ané lacur. Gedé tes hormati bapak ané lacur. Ané gelantingé di dia nasi. Men apa bangga gedé di dija sakit? Dija bangga. Barang apa? Barang apa jangan belum. Men nak beli dija kan? Ini lah, ini lah. Aduh, jahat dong. Aduh, miara gedé pang idup. Jadi kéné gedé paling orang-orang atmang gedé né banget jaran jahat dong. Icang né mau sakit hati ya, koné ganti mati mau mati dadong dadong. Ija tongos cangé jani dong. Mai sing ada ngajak, icang kemu sing ada ngajak. Bi koné ngidang icang dong. Ada kuluk-kuluk gedé-gedé gati nyaga icang dong. Sing pantes icang kemu, icang kemu dong. Gereng-gereng galak gati kuluké, Pak. Apa jalan icang lakar pang tepuk rurungé, Pak? Bapak icang kéné apa makejang. Ida piuninga di pempatan sekolah icang majalan. Pang mana icang rurung ngabedik, Mek. Mek, nah. Itu guni, Mek. Oh, cang pang liwat kelon pang dadi, Mek. Asoro, Mek, kéké ja patutné, Mek, Mek. Tunasang ica icang sekolah majalan, Mek. Cang di majalané pang sing lipet tangan, Mek, nah. Ini aké nyaman, ini makejang, Mek. Lah, dong. Akedengan, dong. Akedengan, ing ini. Men terus jani di maturang piuning terus kéngkén men itu apa téh wak belog kéné di aman. Tunasang cang pamargi. Pang sing pet kati, kalau di gedé boleh gedé sekali. Ini jadi ngerungang pang ngaliang jalan. Gitu, gitu. Sing tepuk kok jadi gedé jadi. Mesti gaé-gaé kéné tepuk nih. Di kuping anak. Nah, Pak. Pak, gini ya. Saya mekelin gedé pakaian adat orang Sukana. Ya pakaianné sai-sai ya, besik dogén deliunang. Nah. Tangannya pakaiannya nyawannya udah ini. Ini anggon, ya ampun, di Sukla besik. Karena anggon mabakti, mani puan ya badadi mabakti. Gedé lah kan. Bania ngadi mabakti ka sluksuk dogén anak. Panepu dé kudu. Oh, saja. Saja nekep. Sayang. Wih. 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 Ada jepel lagi mati. Baik. Jadi kalau ini bukan baik. Punya gede mau ngalah itu. Jadi tadi orang non rembong. Nah, sing ngéngkén. Jadi non non non. Sing gedé mangkat ya. Adi memani, Cen. Adi memani, Cen. Apa? Katitipan dini, Pak, tuh. Apa belang, Pak? Sayang. Apa kudang sini kali, Kak? Kudang ngidang lagi, jangan. Bang selamat ya, Ji, gedé gelantingin, Pak. Apa ya, gelantingin, gedé, Ji, gelantingin, Pak. Gelantingin, gedé, gelantingin. Rumah, pulang. Pulang hidupnya di lemah. Nah, ngerti. Ngerti. Melang sinalih tunggil menyambung kalahin pikir dah. Ngerti dah. Runguang i bapak, runguang i mémé. Runguang munyin aké luung. Ada rerama. Bibik tumin makejang. Nah, pang dadi anak luung. Koné mangidih apa bibik saya? Pada memang di puan. Dija ja. Genah paran gedéné, Pak. Ditu pang misi deh kenoé nah. Kalau sing pang jelék pang luung. Demi keluarga selamat. Ngidang gedé miasa pang tepuk jalané ané luung. Da indang-indang oyong alih gaé. Pang napak jak keluarga. Jak i bapak mémé pang paak nah. Da indang-indang alih gaé pang ada miara. Pang ada nakonang. Ya jani kemu mai sing ada miara bisa pedidi. Luung pedidi. Timpalé sing orang luung. Ngerti? Miasa malu. Nah, pang mara gedé yasa. Nyak apa, nyak apa ngidang. Ada gegaén pang tingalin dén gedé beli kedituan. Ngerti nah. Ngerti. Wak cerik kéné. Oh, Pak, oh. Ada. Pang selamat, pang selamat. Mémé, mémé seger nah, Mék, nah. Dadong. Nah, gedé lakar marengin Mang Bayu dong. Dadong pang seger. Keluarga, teman makejang, bibi rama. Nyama makejang gedé ngidih tulung. Tulungé gedé pang ilin. Ngidih tulung, Pak. Nak nyama braya nah, Pak, nah. Ini ada acepan bapané betawang gedé. Oh, Pak. Alah, alah. Ada akuan bapak di lah cepan ada. Orang ya, kena sing sih gitu. Jangan diusaha. Yang penting bapak ada nak buku, Pak. Kalau ada gedé hati, Pak, bapak pasti gedé nyakitin hati. Sing, sing. Keikhlasan bapak betul kayak pada. Cak koné ngejang apa lah, pesan, Pak. Nah. Nah. Sebelumnya mati, apa nih, cuman bapaknya sih ada ide deh. Buang ide di pempatan, eh. Nah, kan, oh, kan baju sukla. Nyanggono jak di sukla, aku gedé mabakti. Nah. Motor ada gedé, nah keikhlasan bapak miara gedé. Ikhlasan gedé nerima, Pak. Sebelum ni. Nah, Bang, Mék. Pokoknya dija tujuannya ya kemampuannya, Mék. Mang, kuat, Mang. Nah. Udah biasa malu. Mék. Balik malu, Mék. Adén gedé bang malu. Jani kurenan komang jumah pang tingalin. Ya suba taun pragat. Cang ngidang ikhlas nunasan. Pang bisa ya ngalih gaé pang ngidang isinin kenua pedidi. Cang sing isiang, Mék. Jani cang ngidih malu diolas. Ya miasa malu nah. Gedé koné mani asa. Pang sing buduh ditu paling ditu tawang. Yang gedé buduh kurenan buduh lakaran, Mék. Ngerti nah. Janji. Dé, Bapak ada ngelah utang jak gedé. Ada. Apa ada orang tua, Pak? Bener, Bapak. Ingat gedé, ada Bapak ngelah utang jak gedé. Ada, Pak, di sini, Pak. Nah. Di pidan tu waktu ngéngkén gedé. Bapak. Ingat. Bapak ingat ke perjanjian jak icang. Waktu ini telantar-lantar, jadi cang kéné tepuk, Pak. Maka Bapak sing ngangkat, cang. Bapak ketegakan lagi gedé. Di perakat. Kesatut lagi gedé. Apa pun orang ini. Bapak rasa yuk sirna gati munyi itu, Pak. Adi gedé tanpa ngerasa gati, Pak. Mun gedé sing gelem sing orain, Bapak. Cara pendiam, icang, orang joh nak, Pak, Bapak di situ. Bener, Bu. Pas orang rame sing rungu. Bapak kan ngorain. Padahal bengomong. Mama raga sing nerima. Sing moran apa? Bapak ngorain di kontrakan, ada apa-apa gedé dini, nak Bapak nih patut. Gedé gelem. Adi gedé mendep gelem. Gelem sing. Kadén gelem nyem panas gedé, Pak. Bener, ada telepon. Kadén gelem nyem panas icang Bapak. Ada rama ditu cang ditu ka ban medep icang ditu. Mu katin cangé mati. Yén mandén cang loloh Bali mé idup, Pak. Gedé. Mata gelem sing ada ngutang gedé jak. Sing meloloh apa lah. Adi pragat medep deh, ya bisa jak nadu, Pak. Akhirnya kéné cang dadi, Pak, bocor di, Pak. Ih, racunnya keras gati. Nak bareng-bareng ya, iya nak sing pilih kasih. Kalau apa bisa di kesing nawang icang. Sing ada niat ke kita. Mara dada nak merasa keseng-keseng asalnya. Bicara nyerang asalnya. Cara narara asalnya sing narapa. Oh, berarti kita gerigi ngamah masih gedé sing percaya. Ilut karena mah sakitnya. Kuat nih kéné penyakit dalam, Pak. Nah, mudah-mudahan. Nah, mungkin ya kepuasan nih. Amun tuh mani puan terima tuh. Yo sayang. Apa gedé nah. Pulang jadi yo. Dia main medahar dén, dia main makan sama makan nah. Harus jaga waspada. Barangan ini luar nah, sayang nah. Ayo. Apa sih pelit deh, ada bisa kena ini. Kadang bisa ngomong salah beda. Kan berarti ya, ada tersangkut ya kena. Ada ide tulung ya kena nawang. Bangun ide barang kéné, lan coba barang ini. Berarti ya nu main cobakan, kadang sing keras, barang ini mesin kodang. Barang ini dong sing iya ngelah, nak lén, nak duang, nak ririh. Oh, berarti pelih gedéné ngomong pendo tuh, sangtang pelih. Isiang ada, Pak. Isiang ada, Pak. Ini yang pelih gedé sing waduh pelih. Lén nagih kéné sing ngelah jam. Oh, nagih ini lepis. Buman, Bang. Oh. Sing ada apa? Sing beli anggo berarti. Sing ada apa? Begitu ben nagih nyilih. Sing ada sing cocok. Sing lah apa, Bang, gedé? Awang ini pendidikan lah sekolah cukup, Pak. Dia terlaluan gati. Jalan kéné ngono iya musuh dalam selimut. Nah, mudah-mudahan mani puan penyakit gedé ini kematian iya. Apa aja ya timpal gedéné tongosé megaé. Pas megaé pasti ada di kos ini. Oh, sing ada di kontrak sing. Oh, di tongosé megaé nih tiba. Oh. Jalan megaé di kontrak sing ada, Pak. Oh, nah, nah. Jalan di kontrak sing ada masalah apa. Tuh raga di rantauan sing ada apa. Jalan megaé status yo. Main silip dari pikiran nih. Nah, yo nagih kéné cang sing nyak milu. Yo nagih kursi cang sing nyak milu. Yo lah dari nawang. Asli uli ditu apa nah uli joh ya? Asli uli joh. Oh, tapi ya berbuat jelek. Oke. Icang nawang perbuatan iya. Takut bocor. Oh. Takut bocor gedé kéné. Harus bangkang sama beliling ini kita. Nah, mudah-mudahan cai pang sing kembali ke asal. Nah, sing dadi gitu deh. Walaupun dia gitu perbuatannya gedé, cepang sakit hati kena cangé, Pak. Cang mau buya pang maan ngomong pang isang gedé cangé. Nah, nah. Pang besu gedé cangé. Cang dot hati hidup lah. Ada ya, ya, ada ya. Ada ya, lu.